Туған жерін Идел бойы, Хар тілінің бар туған илі. Туған жерін кібік назлы, Жырдай мұңлы татар тілі. Ассаларда, кетселерді, Улмәдің син, қалдың тірі, Шуқындырған шағында да, Шуқынмадың татар тілі. Түрмелерге де яптылар, Жәлел білен бірге сені. Түрмелерде де келмішек, Болмадың син, татар тілі. Зинданларыны ярып шықтың, Ялқынланып шықтың кері. Хатта фашист тігірмені Тарталмады анда сені. Эй, Симбатыр, татар тілі. Қабатланмас өткеннәрің, Басырларының яман шері. Қабатлар сені ғасырлар, Татар тілі, дуслық тілі. И туған тіл, и матур.